Etu paise de. Oh, eman dangor. Dekho. Oh, eman dangor. Mother of fish. Oh, and hello family members. Aji bi ami khan logote bishi interesting. I'm sure moi la video apni khan bi interest thakibo koi kena akha ase. Ami aji bi ki pabo tate pra sabole ase. Hoile bi moi la video kunba sai ase, subscribe nokuri na sai ase koile subscribe kuri lobi. Aro jodi apni bell icon namari na thaki ase koile next video ami dalia homoi te apni first punchibo karne bell icon mari kena thakibi koi kena apni ke request kuri ase. Aro ite nodi te jai ase, jungle te jai ase, tate ki pabo ami khan enjoy kuribo de, tate pra sabo de. Nest. Paise na? Yate nest ekta ase. Ami dikhai dibole ase de. Oho, polaise de. Oh, three ase. Tinta ase de. Ama tu ite thik ite para polaise. Tu nest apni khan ke dikhai ase de. Oh, bishi interesting. Yes. Oh, to light dhuri kena thaka tu etu khan berai ase de. Sabi. Oh, ekta parise de. Yes. Ekta paise de. First blessing. Etu first blessing etu paise ha. Yam sign. Oh, bamboo ekta paise de. Oh, good. Duita de. Duita paise. Duita paise. Mara tu ami dekhabo napara hoise. Etu eel fish tu light khuli na thakise koile phat polai jai goi ase. Etu karne video kuribo napari kena ase. Fish ekta muri na ase. Etu bi ekta paise de. Aro ekta paise de. Oh. Moi tu olop bhoi kha ase. Sabi do. Oh, lo, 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 polai ase do. Oh, lo, ni, ni, masai, ni. Ye. Iman khele. Aro mas paise de. Dura tu apni khan ke dikhabo para nai. Enke ekta paisu. Milai kiman hoise apni khan kinti kuri de. Wow. Marise. Marisu. Etu paise de. Oh, iman dangor. Dekho. Oh, iman dangor. Fish ekta. Fish ekta paise. Aro ekta paise. Iman bishi hoise de. Sabi, bacha de dekhabo sob. Aro ekta paise. Ekta paise. Ekta paise. Light duru duru kena berai ase, sabi toh. Nahoi na. Mar de. Dekhile mar de. Mas horu moru na berai ase, sabi. Ekta duri sam de. Aha nai. Sob polai gol. Hamuk tu iman dangor. Etu tu duri bole bi bhoi khai de. Tu khai na khai o. Oh, eman dangor. Hoilebi eni dekhai ase, apni ke lobole aha nai. Apni tu kismat bhal. Zinda thakibi de. Bye. Khashke. Oh, ant. Eman ami ke kamrai ase to sabi. Mar dise moi. Thik pra moi ke kamrai ase. Moi la body pura uri ase. Ben. Sabi to. Ghumai ase. Chutu la ite ekta bohi ase. Yes. Loi lobi na. Oi, etu ase de. Gushi. Kekra ulai gol. Ase. Dekho, dekho. Ozo jisi khini thani. He kulas ne we. Atko ya. Ghor jase de. Etu hoise. Ghor te jai kena kiman paise apni khan ke dikhabo. Pasta paise naki? Dusra khan bi, utu khan bi ki ase? Etu khan bi sob ulai sabi na. Ekbar. Asar mas. Lakhi khina pe kujle nai. Oh, etu sobse dangor na? Etu tu, etu khan tu sap nishina ase na? Ami bi first time te tu bishi bhoi khaise. Etia tu kha bi kha suru hoise. Pasta na? Five. Ben bi paise, ben duita. Etu mother, mother. Fish mother. Mother of fish. Mother of fish. Frog. And daughter of fish. These are. Kingfish. Kata bishi ase. Kata tu bishi ase. Fish servant. Yay, finally, eman bishi paise de, sabi do. Isor morom pra night hunting, hat khali aha nai, olop tu paise. Isor ke thanks di ase, ite tu etu cook kuri lobo. Firstly, lime kati na etu pani para he dhulai lobo. Bhal ke sapha kuri loise. Dry chilli, pure local ase. Namak, oil, pani, bhal pra phuti ase sabi. Background iphale iphale bishi sound hala kuri ase, disturb bishi kuri ase. Kile koile ite osor te kam kuri ase, etu karne sound tu bishi disturb kuri ase, hoilebi apni bear kuri dibi de. Eman sundor, kiman bi bhal taste thakibo pare. Sabi. Oh. Eman bhal de. Pani pura borta dishe. Pura suki ase. Sabi. Wow, eman bhal. Dekhai lobo de. Wow. Sabi, kiman bi taste na. Wow. Tasty, very tasty. Wonderful.